back to my YouTube channel. Jadi kali ini aku bakalan ke Homestyle Squishy lagi. Tapi sebelumnya kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Nah maaf kalau tanganku kotor soalnya tadi habis main kertas scrap. Oke, langsung aja kita ke Homestyle Squishy-nya yuk. Ih banyak banget. Ada boneka bobo juga tuh, satu besar satu kecil. Tumben mbaknya nggak tahu kemana, tapi hari ini episode nggak mbaknya nggak hilang. Oke. Mbaknya datang. Mbak, saya beli. Iya boleh. Maksudnya nggak apa-apa, ambil aja kok. Oke. Ada kucing. Ini Alex ya. Kenapa Alex? Oke. Kita beli yuk. BTW shopping bagnya sekarang disuruh bawa sendiri ya. Aduh Alex, kamu kenapa sih? Aduh. Oke, kita beli aja ya. Pertama ini. Aku mau beli karena nih squishy asli ya. Beli. Lanjut, ada hati. Aduh. Dia tuh pengen cari saudaranya ya. Bentar aku skip. Kita lanjut squeeze. Nah itu saudaranya udah ketemu. BTW dia meminta ASI nih guys. Soalnya ibunya hilang entah kemana. Oke, ini aku beli. Terus ada ini. Ini kayaknya aku kurang suka deh, tapi slow. Aduh. Ini udah lama banget ya. Udah lama aku beli. Enggak deh. Kenapa jadi berantakan gini? Terus ada squishy homemade. Ampun nih kucing-kucing ganggu aja deh. Aduh. Ini aja deh. Ini dia. Ini aku udah pernah beli. Enggak. Ini sushi aku suka banget, tapi berantakan gitu ya. Ini aslinya homemade, tapi sayangnya disolasi. Mau deh. Aduh, kenapa pada merantakin sih? Terus ada ini bear. Ini tai warnanya mau deh. Terus ada ini nih, apa ya? Square bukan? Apa ya namanya? Oh, block namanya. Squishy block. Mau. Terus ke squishy paper. Aku ambil yang ini. Poliban monyet. Kayak sibung sih. Tapi lucu. Mau. Sekarang ada yang terbaru. Squishy toast. Ini mirip ke Atiyah. Aduh. Cuman kayaknya nih dibedain.
juga satu strawberry. Apa ini ya, kayak anak ayam gitu, lucu. Strawberry gitu, dia kayak pakai kostum baru soalnya. Terus ada ini apa ya namanya kira-kira, udah lupa aku guys namanya. Rainbow squishy ya. Ini sebenarnya udah lama aku beli tapi soft, tapi nggak slow banget sih. Mau. Terus ada squishy Yamun, berantakan banget. Banyak yang baru ya sekarang. Squishy kelinci, rabbit and cat. Aduh, mau banget slow. Gimana ya? Nah, tunggu slownya nih. Nah, slow kan? Mau. Tinggal sedikit nih. Ini juga baru nih. Ore. Maaf ya kalau tanganku nggak tak liatin, soalnya itu malu. Rio, aku tahu jajanan ini tapi gambarannya jelek. Jelek, bagus kok, bagus, tapi kayak nggak bisa dibuat apa itu, kenapa lupa, garis-garis gitulah, pokoknya lah lupa. Mau. Ada terbaru lagi, banyak banget nih yang baru. Slow sumpah. Yamun, lucu banget. Mbaknya lucu buatnya ini. Mau. Terus ada Poliban. Wah, gendut ya. Mau deh. Terus ada ini, kayaknya aku bakal borong soalnya ini squishy-nya bagus-bagus. Ini sebenarnya bukan cacing, ini itu donat, tapi ini sprinkle gitu, kayak krim. Mau. Terus ada yang terbaru lagi nih. Lucu, kayak monyong gitu. Cute Hams. Kok namanya Cute Hams ya? Oh, atau jangan-jangan itu kan bentuknya beda nih mbaknya, terus dinamainnya kayak beda gitu. Wah, mbaknya kreatif banget. Terus packagingnya kayak plastik mika gitu kan, buat jilid. Aduh, belakangnya bagus banget. Kita keluarin yuk. Ini boleh dikeluarin kan, Mbak? Boleh dong, Mbak. Nih. Tunggu kameranya. Soft banget. Kayak lucu. Mau deh. Masuk aja nih. Tunggu, ini apa namanya, packaging. Oke. Ini tadi sama ini nggak mau beli. Ya sebentar lagi ke boneka boba. Lanjut deh YouTube. Oh ya, kalian subscribe juga ya. BTW introku baru dan karakter dan opku baru, karena itu bosan. Aku pengen kayak di itu foto YouTubeku. Oke, mau. Terus ada cookie, ada Upin Ipin. Cookie ya.
udah pernah beli. Koya nggak mau deh. Terus ini nih yang besar nih. Apa? Oh ya, rainbow. Ini kayaknya plastik ya, karena nggak terlalu slow tapi soft dikit. Mau? Ini spesial hari Minggu. Jadi aku bikin video. Slow. Ini baru juga ternyata guys. Banyak yang baru ya. Mau deh. Terus itu kamu as dua-duanya. Ini sama ini beli karena lucu. Terus cupcake, bukan mbak cupcake dulu ya. Anehnya nama orang kok cupcake gitu. Terserah orangnya deh, beli. Terus hewan. Ya bentar lagi ke boneka boba guys. Lucu sih. Digituin biar slow dikit dan soft juga. Nembus dong gambarnya. Belum, enggak. Ke boneka boba guys. Aku pilih yang ini deh, lucu. Nih kabur lagi, viral banget di TikTok, dimana aja viral. Aku mau beli, ini tuh sedang ya, tuh sedang. Ini kayak lucu. Terus maksudnya satunya besar banget. Lucu. Ini tuh sedotan atau bukan sih? Tuh, oh ini aku tahu nih sedotan. Hebat. Kalau aku lihat tadi kameranya agak nge-lag menurutku. Mau sih, lucu. Lucu. Totalnya berapa ya mbak? Totalin dong. Oke mbak, saya totalin ya. Coba saya itu kucingnya dibeli. Ya enggak lah. Nih tuh ini tuh ini enggak. Itu ini mini totalnya ada 100.000. Oke mbak. Nih mbak. Oke, terima kasih karena sudah saja. Maksud saya terima kasih sudah berbelanja di sini. Sama-sama.